mai ai i mato o lena maliu togi ola i tatou o tatou maua ai le ola le alii na sui tulaga mo a'u ia agasala i luga o le uo totonu o lo'u fale o lo'u pipii ai le ata o Iesu le faaola i luga o le uo. E toe ofo alofa ma faatalofa atu le tatou aiga pele Samoa i lenei vaega o le afiafi. Ia, lea ua tatou oo mai le faaauauina o le tatou manaia o le manau o galuega o le tatou faamalo ma le tatou faatalofa i lenei vaega o le afiafi. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua, mafai foi ona tatou toe fetapa'i i luga o peau galu o le ea lenei foi vaega o le afiafi. Momoli atu le faamalo ma le faafetai tele susuga i le faafeagaiga ia Fiu Alesi mo le tatou taulaga afiafi. Viia le Atua i lana upu folafola mo i tatou, ia aemaise lana upu mo tatou aiga taitasi. Viia le Alii. Malo foi faafetai le onosai i galuega o lenei aso. Malo le galulue, malo foi le auauna i le Alii. E i lava le talitonuga o lo o i le lagi lo outou taui ua tele. Malo le pale, malo foi le faatoatoa i le galuega a le Atua. Viia le Atua i lenei vaega o le afiafi. 25 minute lea ua tea le itula e 5 i Niu Sila nei i le mea o lo o auina tuusao atu ai le tatou tautua ma auaunaga a le Global Kingdom TV. Ai la ua maoa, malo le soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. E faatalofa atu foi i le aiga o le Atua i luga o upega tafailagi, fea lava se tafa o lenei kelope o lo e maimoa faafofoga mai ai. E faatalofa atu lau polokalame ia te oe ma le agaga faaaloalo. Viia le Atua, ia lea ua tatou toai taunuu mai foi i le faaiuga o galuega o tiute o lavasiga ma so o se faiva o lenei aso. Faafetai i le Atua lea ua tatou ua iu manuia ia galuega fai o lenei aso. Malo auauna i le Alii, malo foi le auauna i le Atua e ala i le faiva o lo o tatou galulue ai, e faamaoni lava o ia. Viia le Atua, e faamaoni lava o ia na te faafeiloai se manaoga, e na te avatu se mea e tusa ma lou finagalo, ia aua le tatou galuega o lo o tatou auauna ai i le Alii. E faamalulu atu le tatou aiga ia ona o lo o fai si faaletonu o le telefoni, e le o maua lelei atu ia nisi o le tatou aiga o lo o faapena ona pale mai luga o le tatou polokalame. Ae faatalofa atu i lenei afiafi, faamalo le auauna, faamalo le tautua, faamalo foi le silasila, malo le punonou ma le galulue i le finagalo o le Alii, so o se mea o e auauna ai, o lo o e auaunaina ai le finagalo o le Atua. O lo o fai ai lau molimau i ina, o lo o fai ai lau talaiga i ina, o lo o fai ai lau faaevagelia i ina, ia, maua se ai mo le Alii ma lona finagalo. Praise the Lord. Aleluia. Ia, faatalofa atu ai la le tatou aiga i lenei vaega o le afiafi, ia ona o lea ua faaletonu lau telefoni, ia ae o lo o silasila mai le Alii ia te oe, ia o lou taimi faaavanoaina lea ua faaavanoaina lenei afiafi mo le upu a le Atua. Momoli atu foi le faamalo i le auauna a le Atua, susuga i le Alii Faiaoga Auvae Suisala i le tatou tautua ma le auaunaga a le MOA po o le Ministry of Reconciliation for Everyone i Brisbane i Ausetalia. Ia lea sa galulue mai foi i se taimi o lenei aso aua le upu folafola a le Atua, e le gata i luga o platforms, e le gata i luga o upega tafailagi, ia ae o lo o agai atu foi i lea aai ma lea aai, i so o se magaala, ia o so o se nofoaga ua faaavanoaina e le Atua mo le talaiga. Malo fai o le faiva i lau susuga i le Taitai ma le Misiona, ia fai foi outou ma faamanuiaga i laueleele o Ausetalia, ia o lo o agai atu ai foi la outou auaunaga i le Alii. Malo tautua, malo auauna, Malo le alolofa i le Atua ma Lona finagalo. E le tasi la se faiva. E le tasi se valaauina. E le tasi se tiute po o se matafaioi o tatou uma o fanau a le Atua. O tatou uma o auauna a le Atua, tatou te galulue mo le Atua ma Lona finagalo i so o se valaauina ua tofia ai oe e le Atua. Ia le Alii, ia momoli atu foi le faamalo i lenei vaega o le afiafi i tatou sponsors o lo o lagolagoina le tatou misiona. Faafetai tele i la outou galuega faaauau i lea vaiaso ma lea vaiaso, ia aua le momoliina o le talalelei i tuluiga o le lalolagi, aemaise lava nei o tatou tagata Samoa. Ia le Alii, na ua e silasila mai i lenei afiafi i luga o le tatou screen, o lo o i ai le tatou tusi faitau lena. Aleluia. Amen. O le muamua Petero e 5, o lona fuaiupu e 5, muamua e faagata i le 5. A, muamua Petero e 5, fuaiupu muamua e faagata i le 5. Ia, o le a maua atu ai foi se manaia o le manava o galuega, ona o lea ua tea laitiiti le 5 i nei, ia fai si vave o Samoa ma Amerika Samoa, masalo lea ua tea le 6 agai atu i le 7. Ia, a lea lava e fetaui taimi o le tatou polokalame i nei, ia, i le mea o lo o auina tuusao atu ai le tatou polokalame manaia o le manava o galuega. O le fagaina o le lafu mamoe ina ia mataala, ia faautauta, ia tatou tetee atu i le fili ma ana mailei, e aoga mo i tatou uma, ina ia aua ne i galo ia te oe e le o moe le fili. E le moe le fili, e saili se avanoa taumafai ai e faaleaga fanau a le Atua. Viia le Alii. Lea la ua maua ma se tatou manai mo i tatou lenei vaega o le afiafi, e faapea lona faaautuina, ia faia mea uma ma le loto i ai. O lona uiga, o so o se faiva o lo o e galue ai, fai ia mafai. Ave i ai lou atoatoa. Ave i ai lou tagata atoa. Te mafaufau i ai i le mea o lo o faapena ona valaauina ai oe e le Atua, ma e galue ai mo le Atua ma Lona finagalo, ia faia mea uma ma le loto i ai. Amene. Lea la e tatou te vaavaai i tusitusiga a le Aposetolo o Peteru, ma tatou vaavaai i le feau na tusi atu ai le Aposetolo i le Ekalesia, ina ia mafai ona maua se lesona lelei mo i tatou i lenei foi afiafi. Ia, o faatapena atu foi i tofaga o le po, ia o maua foi se malologa i lau faasausauga Samoa, o fea lava o lo o e maua mai ai lou leo, le auaunaga a le Global Kingdom TV, ia faamanuia atu le Atua e tusa o lau faitau, e tusa i lau faafofoga i le upu a le Atua, ia o i ina e faia ai le tatou filifiliga, ia ma le tatou faaiuga, pe a oo i le taimi e gaua'i ai o tatou tagata i le upu a le Atua. Amen. O le fuaiupu la e lua lea e fia faamamafaina mo i tatou i le afiafi lenei, ina ia maua se tatou manaia o lenei afiafi. Fai mai, Ia outou leoleo le lafu mamoe a le Atua o ia te outou, ia tausi i ai ma le loto, ae le o le faatauanauina. Aua foi ne i faia ma le fia faioloa, a o le loto fiafia. O i la lea e taoto ai le tatou mana i lenei afiafi, lea na aioi atu ai le aposetolo o Peteru i toeaiina, ina ia mafai ona ina ia mafai ona tofusia faatasi le manuia o le faaalia mai lea o Iesu Keriso. Fai mai lea o le aposetolo, Ia outou leoleo le lafu mamoe o le Atua o ia te outou, ia tausi i ai ma le loto. Amene. Viia le Alii, ae le o le faatauanauina, aua foi ne i faia ma le fia fai oloa, a ia faia ma le loto fiafia. O lona uiga, o se toe fafagu ma se toe faamanatu mo i tatou. Amene. O tatou uma lava o leoleo mamoe a le Alii. Praise the Lord. O tātou uma lava o leoleo mamoe a le Atua. Ana fai mai le afioga a le Atua. Ah. O te ai oi atu ia te outou le Ekalesia, lea ua ua ai oi atu le aposetolo i toeaiina ma faapea atu le Ekalesia, te ai oi atu ia te outou toeaiina. Fai mai le ia o le aposetolo Peteru, ia o a'u foi. Fai mai lea ua ua model e Peteru le faataitaiga lelei mo le Ekalesia. Amene. Mai le ia o tala a Peteru i toeaiina, te ai oi atu ia te outou, o a'u foi o le toeaina, ma le molimau tigā o Keriso. Amene. Lona uiga e le i faigofie le galuega ma le auaunaga a lenei tagata o Peteru. Na ia molimau ma le tigā. Na ia molimau ma le mautinoa. Na ia molimau ma le mata'u, leai se fefe, leai se mea e toe popole ai. Aisea? Mai le o tala a tamaloa, ia tofusia faatasi i tatou i le manuia o Keriso, pe a faaalia mai o ia. Oka oka e. Ah, matagofie le faamalosi a le aposetolo i le Ekalesia. Amene. Mai o a'u foi o le toeaina. O le mea lea ou te aioi atu ai ia te outou toeaiina, viia le Alii, i lo'u molimau ma le tigā ia Keriso, ina ia tofusia faatasi i tatou i le manuia i le faaalia mai o Iesu Keriso. Amen. Hallelujah. Oh. Praise God. O le naunautaiga a le aposetolo ina ia fagaina pea le lafu mamoe a le Atua ma le mataala. Ia fafagaina pea le lafu mamoe a le Atua ma le tetee atu i le tiapolo. Lea la ua taoto ai se taotoga mo i tatou i lenei afiafi, ma se toe faamanatu ia te i tatou, o tatou uma o leoleo mamoe a le Alii. Viia le Alii. O tatou uma o lo o leoleoina le lafu mamoe a le Atua. Praise God. O lona uiga e tele lo tatou tiute ma lo tatou matafaioi, o lo o tatou auauna ai i le Alii. Amene. Praise the Lord. Tele tele. Tiute ma le faiva o lo o ua aumai e le Atua tatou te galulue ai. Aleluia. Ina ia tino mai le valaau a le Atua, ina ia tino mai lea le tofusia o i tatou uma i le manuia, le manuia lea o le faaalia mai o le tatou Alii o Iesu Keriso. Amen. Ia vaai le manaia o le faasoa i lenei afiafi. Ah. Ese le faamaoni o le Atua. Ese le agalelei o le Atua. Ae silasila la i le fuaiupu lea e faamamafaina mo i tatou i le afiafi nei, le fuaiupu na e lua. Lea e fai mai le Afioga a le Atua mo i tatou, Ia outou leoleo le lafu mamoe a le Atua o iate outou. Amene. Fai mai ia tausi i ai ma le loto. E faapefea ona tatou leoleoina le lafu mamoe a le Atua? Viia le Alii. O le faamalosi lea a le polokalame Samoa mo oe lenei afiafi. O oe ma a'u ma i tatou uma, o leoleo mamoe a le Alii. Ioe, e taua le faifeau o ia o le leoleo mamoe, leaga o ia lea e leoleoina lea, le lafu mamoe o le Ekalesia a le Atua. Ae a tuu mai la i fafo i le lautele, o tatou uma foi o leoleo mamoe a le Alii. Lea la fai mai ai le aposetolo Peteru i le aioi atu i toeaiina uma o le Ekalesia, Viia le Alii. Ia outou leoleo le lafu mamoe a le Atua o iate outou, ia tausi i ai ma le loto. Wow. Ia tausi i ai ma le alofa. Ia tausi i ai ma le faapelepele. Ia tausi i ai ma le loto atoa. Mai lea o le tala a le aposetolo, ae le o le faatauanauina Aua foi ne i faia ma le fia oloa. Lona uiga, upu manino, upu malamalama, e le na o ni faifeau o leoleo mamoe, yes, o latou o leoleo mamoe i le lafo mamoe o lo o leoleoina le auauna a le Atua. Ae mafai foi ona faapea atu le polokalame i lenei afiafi, o tatou uma o leoleo mamoe a le Alii, ina ia tatou a leoleo le lafu mamoe a le Atua o ia te outou. Amene. Atonu ngai ke fesoasoani i le auauna a le Atua i le leoleoina o le lafu mamoe. Amene. Atonu o na e te fesoasoani i le auauna a le Atua i le a tausiina o le lafu mamoe. Amene. Atonu o lo e fesoasoani i le auauna a le Atua i le a kosokosoga mai totonu o le lafu mamoe. Amene. Na e fai mai ai le tala a le tamaloa, ae le o le faatauanauina. Aua ne i faia ma le fia oloa. A, aua ne i faia ma le fia fai oloa, a ia faia ma le loto fiafia. Wow. Amene. Praise God. O le tatou galulue ai lea i le galuega a le Atua. Ma le tatou auaunaga i le finagalo o le Atua po o fea lava le fatafaitaulaga, le tovine o lo o e punou ma e galue ai, ia faia mea uma ma le loto i ai. Ia faia mea uma ma le loto fiafia. Ia faia mea uma ma le loto mamā. Amene. Ia faia mea uma ma le loto olioli, ae aua le faatauanauina. Amene. Aua ne i faia ma le fia fai oloa. Amene. Aua ne i tatou auauna i le finagalo o le Atua ona tatou te fia fai oloa. Amene. E manuia le tagata e auauna i le Atua. O le tagata e a? Faia mea uma ma le loto i ai e manuia. Amene. E tupu lau olaola. E fua mai. Viia le Alii. A o le matagofie la o le vaega lea e taoto mo tatou, le vaega muamua, o tatou uma o leoleo mamoe a le Alii. Amene. Ia outou leoleo i le lafu mamoe a le Atua o ia te outou. Ia tausi i ai ma le loto, ae le o le faatauanauina, aua foi ne i faia ma le fia fai oloa, a o le loto fiafia. Amene. Viia le Atua. Ia mafai lava ona fesili lava oe ia te oe, o e leoleoina le lafu mamoe a le Atua o ia te oe. E mafai ona refer i auauna a le Atua ua la e tausi le lafu mamoe. Ae mafai foi ona refer ia te oe ma o tatou uma o leoleo mamoe, leaga o le tele ia o le pule laa la e i fafo i o. O le galuega la tatou e fai, ia tatou a leoleoina le lafu mamoe a le Atua o ia te outou. O lea ekalesia ma lea ekalesia ma lea ekalesia ma lea ekalesia ma lea ekalesia o le lafu mamoe a le Atua. Ia fetausiai, ia feavatai, ia fealofani, ia femulumuluai, ia fefaapelepeleai. Amene. E au kau maua mai le tatou mana i lenei afiafi. O tatou uma o leoleo mamoe a le Atua. Tatou te a, leoleoina le lafu mamoe a le Atua. Tausi i ai ma le faapelepele, alofa i ai, tausi ma le onosai, tausi ma le agamalu, viia le Atua. Aua ne i faia ma le fia fai oloa, a ia faia ma le loto fiafia. Pei o le tatou autu, e faaautu ai le tatou mana i lenei afiafi. Ia faia mea uma ma le loto i ai. Amene. Le a se faiva o lo e galue ai tonu o lou aiga, kasi lena vaega o le lafu mamoe. Amene. Afai o lo e galue i totonu o lau kamupani, totonu o le aoga, tasi lena vaega o le lafu mamoe a le Atua. O tatou uma o fanau a le Atua. Amene. Viia le Alii. Manaia. O le vaega lona lua foi lele lea e taoto lava i le tatou vaega lea fuaiupu e 2 lea tatou te i ai, o le aioiga a le aposetolo ina ia fafagaina le lafu mamoe. O le augani a le aposetolo Peteru ina ia leoleoina le lafu mamoe, ia mataala i tatou le auleoleo mamoe, ma ia iloa e tatou ona faautauta i mea uma, ma tetee atu i le a? Ma tetee atu i le tiapolo. Amene. A, vaega lona lua, lea ua tatou i ai, ua tofusia i tatou ma valaauina i tatou. Vaai le matagofie o le upu a le Atua. Amene. Na e amata le fuaiupu e 3, fai mai le Afioga a le Atua, aua foi ne i faapei o e faamalo i le tofi. Amene. A ia fai outou ma faaoao i le lafu mamoe. Amene. Aua ne i faomalo se isi. Ah. Tatou uma o auauna a le Atua, tatou uma o fanau a le Atua, o tatou uma o leoleo mamoe a le Alii. Aua ne i o tatou faomalo i le tofi o le Atua. A ia fai tatou uma ma faaoao i le lafu mamoe. O oe ma au o le atalii ma le afafine o le Atua. Lea fai mai la le tala a Peteru i le Ekalesia Iesu, Auā foi la a faaali mai le leoleo mamoe silisili, ona maua lea e outou o le pale pupula e le mavae lava. Oka oka e soli. Vaai lou pale ne i misi. Vaai lou pale pupula e le mavae ne i e misia, ona ua e faoa le tofi o le Atua. Amene. Faia mea uma ma le loto i ai. Se pe tofi pe le tofi, auauna ma le loto fiafia i le Alii. Amene. Aua ne i o tatou faia mea uma ma le fia fai oloa, leaga ai tonu i gā, te maua le fuaiupu e 2. A ia, a ia faia mea uma ma le loto fiafia. Viia le Atua. Leaga o Iesu Keriso, o ia o le tatou leoleo mamoe silisili. Fai mai la ia o Peteru, auā pe afai e faaalia mai le leoleo mamoe silisili, ona maua lea e outou o le pale pupula e le mamae lava, le tagata e auauna ma le faamaoni, le tagata e fafagaina le lafu mamoe a le Atua ma le onosai, le tagata e na te leoleoina le lafu mamoe a le Atua mai togafiti a le tiapolo, e na te, e na te maua le pale pupula e le mamae. Amene. Aleluia. Pei ona saunoa auauna a le Atua, e leai se tagata soifua na faia e le Atua e leai sona aoga, e aoga tagata uma. Mea lea lea e faamanatu atu e lau polokalame, manaia o le manava o galuega. Pe tofi pe leai se tofi, auauna ma le loto fiafia. Ia e iloa le o lo e auauna ai. O lou galue ai i totonu o le fale o le Atua. E leai se mea e lilo i le silafaga a le Alii. Galue ma le mautinoa, o oe o le isi leoleo mamoe. Amene. O le tagata iloa tausi, o le tagata iloa fafaga le lafu mamoe, o le tagata iloa faapelepele, alofa, onosai, agamalu. Aleluia. So, o le a le tulaga lena e te i ai, Samoa, lou uso i le talalelei, pe le o faaaogaina oe i totonu o le galuega a le Atua? Fai mai le vaega lona lua o le tatou mana i le afiafi lenei, ua tofusia i tatou uma lava ma ua valaauina i tatou. Fai mai a ia le perofeta o Ieremia, na iloa a oe ae te le i fanau mai le manava o lou tinā se i tulou. Na valaauina a oe e le Atua ae le i afuafuā oe i le manava o lou tinā. Viia le Alii. Vaai lou pale. Vaai lo tatou pale pupula e le mamae ni o tatou misia. Le aso e faaalia mai ai le leoleo mamoe silisili, maua e tatou lea le pale pupula e le mamae. Amene. Viia le Alii, faamalulu atu lava si o tatou aiga, ia ua faaletonu foi le telefoni, ia ae o lo o vaavaai atu i lenei afiafi le mafuta mai o si o tatou aiga. Tatou o leoleo mamoe a le Alii, ua tofusia i tatou uma, ma ua valaauina i tatou uma. Amene. Mai lea o le vaega lona tolu, lea la uma le tatou manai, ia ona tuu atu loa lea o oe e fai ni malologa o lenei afiafi, ia aemaise o lo o feagai nisi o i latou ma fuafuaga ia ma galuega faai o lenei aso. O le loto fuatia ifo lelei e manao i ai le Atua. Amene. O le loto fuatia ifo lelei e manao i ai le Atua. A faasolo lau faitau i le tatou mataupu atoa lea tatou te i ai i mataupu e lima, e ese le faamaoni o le Atua. Amene. E le gata o lea ua augani atu le aposetolo o Peteru i toeaiina o le Ekalesia, ia outou leoleo i le lafu mamoe a le Atua o ia te outou, ia outou tausi i le lafu mamoe a le Atua. A lea la ua apoapoai atu foi le aposetolo i taulelea, ia usiusitaʻi outou taulelea i toeaiina, ia usiusitaʻi outou uma i le tasi i le tasi, fai mai ia oofu outou i le loto maulalo. Amene. Oka se matagofie o le upu a le Atua. O lona uiga o toeaiina, o taulelea, tagata uma o lo o i totonu o le Ekalesia, e leai se tagata e a, e leai sona aoga, e aoga tagata uma lava. Amene. Fai mai la ia o le vaega lona tolu o le tatou mana i le afiafi lenei, o le loto fuateifo lelei, e manao i ai le Atua. Amene. Outou taulelea, ia outou ava i tagata matutua. Outou taulelea, ia outou iloa faaaloalo i auauna a le Atua. Outou taulelea, ia outou iloa le va o outou ma outou matua. Ia iloa e le tama le va o ia ma lona tuafafine. Ia iloa e tatou le fanau le va o i tatou ma o tatou matua. Ia iloa e fanau le va o i latou ma tagata matutua. Amene. Ia iloa e tagata uma le va fealoai. Faia mea uma i le feavataʻi, faia mea uma i le faaaloalo. Amene. Ese le matagofie o le, o le, o le tu ma le aganuu a si o tatou atunuu. O fea? Na puna fanau mai totonu o le Ekalesia a le Atua. O le, o le matū palapala na tō mai e le Atua. Lele ua sapaitali ai Samoa. Aisea? Na talia loa e toeaiina le talalelei, leaga o ia na muaʻi faaaloalo mai ia te i tatou. Amene. Viia le Alii. Lava lea o le faaaloalo e le o se o le e le o se mea Samoa, o le matupalapala na aumai e le Atua. Lava lea le ua sapaitali ai si o tatou atunuu. Amene. Aleluia. Amen. O le loto fuateifo lelei e manao i ai le Atua. Ah. E faafefea ona tatou tausisi i le, i le loto maualalo e pei ona fai mai le, le aposetolo o Peteru, taulelea ia usiusitaʻi outou i toeaiina, ia oofu outou i le loto maualalo. Faafefea? Samoa lou atunuu pele, le aiga, le lafu mamoe a le Atua. E faafefea ona tatou oofu i le, i le loto maualalo o lo o talanoa mai ai le aposetolo o Peteru i le Ekalesia? Ia tetee atu i le faamaualuluga. Ah. Amene. Aisea? Le a la fai mai le faaiuga o le fuaiupu lena e lima. Fai mai e tetee atu le Atua i e faamaualuga, ae foaina mai lea le alofa tunoa i e faamaualalo. Praise God. Amen. Hallelujah. Amene. Mai lea o tala a le tamaloa. Le Ekalesia, o le mea lea ia faamaulalo ai outou i lalo o le aao malosi o le Atua, ina ia faamaualugaina outou e ia i ona po e tatau ai. Amene. O le loto fote ifo lelei, e puna whanau mai ai se mea lelei e te whaia mo le Atua, e te le whaia mo le ekalesia, e te le o whaia ona o le auauna a le Atua, e te le o whaia ona o le vaaiga tangata, e te le o whaia ona ua tele le tamaoaiga, e te le o whaia ona ua whai sou tofi, a ua tatou whaia ona o le finagalo o le Atua. Amene. Haleluia. Ava le tasi i le tasi. Ia oofu outou i le loto maulalo, leaga e tetee le Atua i le tagata faamaualuga, ae foaina mai le alofa tunoa i e loto maulalo. Mai lea o le tala a Peteru, le Ekalesia Iesu, o le mea lea ia faamaualalo ai outou i lalo o le aao malosi o le Atua. Amene, ina ia faamaualugaina outou i ona po e tatau ai. Amene. Ma le loto a. O le loto lava. O le loto lava le faafitauli o mea uma. Sili ona leoleoina o tatou loto, ua e tupu mai ai le amio. Amene. Mai lea o le tala a Tusi Paia i le augani atu a le aposetolo i le Ekalesia, ia tuuina atu ia te ia mea uma tou te popole ai. Amene. Aua ne i galo ia te outou le Ekalesia, o lo o manatu mai o ia ia te outou, leaga o outou o leoleo mamoe o le lafu mamoe a le Atua. Mea uma tou te atuatuvale ai, mea uma tou te popole ai, mea uma tou te tigā ai. Amene. Ia outou tuuina atu ia te ia mea uma lava, auā o lo o manatu mai o ia ia te outou. Viia le Alii. Mai loa laia ma le lapataiga a le aposetolo. A. Viia le Alii. Le lava tatou te i ai o le loto fuateifo lelei e manao i ai le Atua. Ia i ai la ia te outou le faautauta. Ia i ai ia te outou Ekalesia le mataala. Leaga o le ua fai mona fili, o le tiapolo lea, la lea e fealualuai o ia e pei o se leona tagi. Ua saili se tasi e aina e ia. Ia outou tetee atu ia te ia, ma ia mausalī outou i le faatuatua. Amene. Ua nofonofo lava ma vaai i le faaiuga o le fuaiupu faapea, po o le a le uiga o le upu lea o le tau faaatoaina. Ngai totonu i nā le Afioga a le Atua, fai mai, ina ua outou iloa o lo o tau faaatoaina ia lava mea tiga i lo outou auuso o i le lalolagi. Amene. Pe a faasolo lau faitau i lalo, ah. Ia e fiafia e galue i so o se galuega o lo o e galue ai. Fea lava ua atofa e le Atua e te auauna i lona finagalo? O ai lava le tagata o le Atua o lo e auauna ai i le finagalo o le Alii? Tumau ai loa i ina. Faamaoni ai loa i ina. Faia mea uma ma le loto fiafia. Faia mea uma ma le loto fuateaifo lelei. Faia mea uma ma le loto mamā. Amene. Leaga la o le faamalosi la lea o le aposetolo i le Ekalesia e faauma ai le tatou mana i le afiafi lenei. Amene. Aua ne i e misia, afai na misi se isi mea, a ia aua la ne i galo le mea lea. Viia le Alii. Fai mai laia o le vaega mulimuli o le tatou manai, ia fiafia e galue i so o se galuega. Le a se faiva o lo o e olooloia ai ma e gapatia ai ona o le Atua ma Lona finagalo, fiafia e galue. Galue manu o ao. Fai mai laia o le tala a le aposetolo, le Ekalesia, ou te fai atu ia te outou, a o le Atua e ona le alofa tunou ma lava, o le na valaauina outou ia iu atu i lona manuia e faavavau. Viia le Alii. Pe a oo i le taimi e tigaina ai outou i nai aso, ia faaatoatoaina ai e ia lava. Faaatoatoaina Iesu Keriso outou. E le, e le, e leai so tatou atoatoa. O ai na te faaatoatoaina i tatou? O ia lava. O ai? O Iesu Keriso, o le leoleo mamoe silisili. Amene. O ia lena na valaauina outou. Amene. Ia iu atu outou i lona manuia e faavavau. Aga e fai mai Peteru, le manuia o ia Keriso Iesu. Pe a tigaina outou i nai aso, fai mai laia o le Afioga a le Atua, e faaatoatoaina ai outou e ia lava. O ai le refer i ai? Le leoleo mamoe silisili. O le na te a? Faaatoatoaina outou, o le na te faatumauina outou, o le na te faamalosia outou, ma le na te a? Faavaeina outou. Oh God. Whā mea tutuʻa ngai aumai e Peteru i nai le Ekalesia. Amene. A e mautinoa la le na te faaatoatoaina i tatou, le na te faatumauina i tatou, le na te faamalosia i tatou, ma le na te faavaeina pe faamausaliina i tatou. Ke galue a oe ia ma le olioli. E leai a ma se mea e ke popole ai fua i le isi uso auauna. Leai se mea e ke popole ai fua i le tiute ma le matafaioi o le auauna a le Atua. Leai se mea e ke faamasinoa ai fua le auaunaga a le isi tagata. Amene. Aisea? A o le Atua e ona le alofa tunoa uma lava. O le na valaauina outou, aua ne i galo, fai mai le vaega lona lua, ua tofusia i tatou uma, ma ua valaauina i tatou uma e le Atua i lona finagalo. O tatou uma o leoleo mamoe a le Alii. O le loto fuatia ifo lelei, e manao i ai le Atua. Mai laia o tala a tamaloa, Kalesia, ia sisi ae i luga le la o le amiotonu a le Atua, sisi ae i luga ma lou aao, ia ia te ia le viiga ma le malosi e faavavau, faavavau lava. Amene. Aleluia. Praise the Lord. Faamanuia mai le Atua i lenei afiafi. Samoa lou atunuu pele, ia o le tatou manaia lena o le manava o galuega, ia aua ne i galo ia te oe, tele lou aoga i le finagalo o le Alii. Aua e te manatu faaletagata. Aua ne i faatoilaloina i tatou i pepelo a le tiapolo. Aua ne i pelogia oe e le fili. Viia le Alii. O oe o le tagata manuia. O oe o le tagata manumalo. O oe o le tagata tau ia Keriso Iesu. Amene. O lea ua filifilia i tatou e fai ma leoleo mamoe. Lea ua tofusia i tatou uma na valaauina e le Atua. Lea ua tupu ia te i tatou lea le loto fuatia ifo e lelei. O lo o manao i ai le Atua, galue loa ma le fiafia. Faia galuega uma ma le loto i ai. Faia mea uma ma le loto mamā. Faia mea uma ia viia ai le Atua, aua ne i viia ai tatou. Aua ne i viia ai le Ekalesia. Aua ne i viia ai le auauna a le Atua, a ia faia mea uma e viia ai le Atua. Amene. Praise the Lord. Ia, o le tatou manaia lena. Tamā, aua ne i fo'i fua lau upu i le afiafi lenei. Ia e faataunuuina le mea na e auina mai ai lau upu le Atua. O ai lava le Atua ua lagona lou fetalai mai i lenei vaega o le afiafi, po o lenei foi vaega o le taeao, po o lenei foi vaega o le po, le Atua, faataunuu le mea na e auina mai ai lau upu. Lau fanau filifilia, o i latou na e valaauina, Tama agalelei lau afio e pei ona matou faalogo, auā o le alofa tunoa o le Atua, lea na valaauina ai matou, ina ia iu atu ai matou i le manuia e faavavau, ua e tapenaina mo i matou lau fanau. Faamanuia i le tamā lena, faamanuia i le tinā lena, faamanuia i le aiga o lo o faafofoga mai. Ia i ai le Atua ou manuia i luga o lau fanau i lenei afiafi. Faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa. Faamanuia i so o se Samoa o lo o taape i tulimanu e fia o lenei lalolagi, ina ia fai i matou ma leoleo mamoe lelei, ia matou leoleoina le lafu mamoe a le Atua o ia te i matou. Tumau atu ia te oe le viiga lo matou Atua, ona o Iesu lelei ua ala atu ai le matou tatalo. Amene ma amene. Ia, momoli atu le faafetai tele i lenei afiafi i Samoa lou atunuu pele. Ia, e tusa ma le tatou mafutaga i lenei foi afiafi, le tatou manaia o le manava o galuega, ia i ai le agalelei o le Atua ia te outou uma lava. Ia, mai ia te au nei o la outou auauna, Pastor Mike, ia ou te alofa tele ma outou. Tatou toe feiloai foi le aso a taeao, tatou polokalame faatulagaina mo le aso Faraile. Ia, o a foi fuafuaga o totoe o lenei vaiaso, ia agalelei atu le Atua. Ia, o le afiafi ana nei, ia, o le a leai se tatou polokalame o le Ambasa o le Malo o le Atua, ia, ona o nisi foi o fuafuaga faataatia a lau polokalame i lenei vaega o le afiafi, ae ou te faapea atu, ia faamanuia tele le Atua i le aiga o le Faatuatua, fia lava se vaipanoa o lo o e faafofoga mai ai, ia i ai le aao fai vavega o le Atua, lona aao faamalolo i totonu o aiga taitasi, lana faamalologa aua ne i mavae i luga ia i tatou uma lana fanau, aua o lona finagalo ina ia tatou molimauina lona aao malosi. To God be the glory forever and ever. Amen. Pea foi lenei taimi e faalauiloa atu ai le tatou malaga mo Isaraelu i le masina o Novema. Ia, afai o i ai se faamoemoe po o se moemitiga foi o ia te oe e te fia malaga i le ai paia po o le nuu o le Atua, ia faafesootai mai le tatou auaunaga, ia po o au nei pe a e fia malaga mo Isaraelu i le faaiuga o lenei tausaga. Ia, o lo o tele le avanoa, ia ae i ai le numera faatulagaina, ia ne i te i ua tuai lou fesootai mai, ia a ua uma le avanoa. Ia a o le taimi nei, o lo o tele le avanoa a e fia malaga mo Isaraelu, faafesootai mai le tatou ofisa i le numera o lo o i luga o le tatou itulau. Ia ae mai atu au nei, God bless. Manino puna vai ua tilofia le alititai. Ua e mauia o le masani. E olaga sa soona fenumiai. O lau Iesu lea na e finau mai ai. Lea ua tavaa e tasi e faia mea uma e te fiafia i ai. Le Alii o Iesu Keriso, o te mulimuli i ai. O ia lava o lou matai. O lau Iesu lea na e finau mai ai. Lea ua tavaa e tasi e faia mea uma e te fiafia i ai. Le Alii o Iesu Keriso, o te mulimuli i ai. O ia lava o lou matai. you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.